Vamos a grabar. ¡Ay, mi oído! Eso me hizo cosquilla. Saluda. Hoy vamos a aprender cómo dibujar. A los que todavía están chiquitos, pues aquí les vamos a enseñar cómo dibujar. Una cosa, más o menos. Una cosa, esto es arte abstracto. Dibujamos así, normal, pero vemos videos donde dibujan más bonito. Ahorita les vamos a enseñar cómo dibujar de niño. Ya cuando sean grandes pueden ver videos, cómo hacerlos. Bueno, vamos a empezar. Alisten sus libretas y cosas. Mis cosas para dibujar están allá, en esa caja. Tengo muchas cosas. En lo que Pepe abre sus cosas, yo les voy a mostrar mis cosas. Bueno, pues ya terminé de abrir. Ahora me toca mostrar mis cosas para dibujar. Todo esto es mío. Tengo reglas, unas hojas. Tengo un bote de basura, aunque realmente es para colores, pero yo no sé. Y más cosas, aquí plumones. ¡Miren! Dice Génesis. Así no es la G, es así. Ya sé cómo es. Parece una P o una Q. Ay, cálmate, que tú ni siquiera sabes escribir bien. Yo sí sé. A ver, escribe.